Liuz mv nangc hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh oc, mbuo nyei daaih njaaux nyei fai hnangv nor fai, mv baac hnangv haaix yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv nyei ceng Tin-Hungh. Se longx nyei, mbuo duqv buangh doic naaiv ceng Tin-Hungh liuz, mbuo jangx duqv maaih ziangh hoc naaic mbuo nyei maengc naaic, mbuo maengc ziangh naaiv seix zaangc naaiv maaih zuqc ndaauv nyei, maaih ziangh hoc ziangh jienv miuc-ndaangc, ziangh jienv mbuo maaih buangh ziex nyungc-nyungc, ziex nyungc nyei jauv buangh zuqc mbuo nyungc. Maaih deix ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei jauv naaic mbuo mv nangc bieqc hnyouv gaax, aeqv, naaiv weic haaix nyungc jauv ni? Mbuo cingx daaih buangh daaih la'nyauv nyei sic hnangv nor daaih buangh mbuo. Mv baac ei deix Ging-Sou nor, mbuo dorh daaih mangc, mbuo dorh daaih zaah deix Ging-Sou mangc, mbuo buangh zuqc nyei jauv dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo buangh deix jauv nor, Tin-Hungh liuc leiz nyungc baav siang nyei jauv bun mbuo ziangh. Maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc yietc liuz ziangh hnangv naaiv hnangv daaih hnangv nor hnangv. Mbuo ziangh gau hnangv gorngv, ziangh gau mbuo haiz gaux mbuo nyei maengc naaiv. Ziangh gau nor eix leiz naaiv haiz njoux mbuo ganh aqv. Maaih deix ziangh hoc mbuo ganh zungv nzorng mbuo ganh aqv. Maaih deix ziangh hoc mbuo jiex jiex mbuo ganh aqv. Weic haaix nyungc hnangv nor ziangh jienv naaiv maiv maaih yietc nyungc haiz ganh nyungc, benx yaac maiv benx, yaac maiv gauh benx, aeqv, yaac maiv gauh jomc, aeqv, yaac maiv gauh guai, yaac maiv gauh hngongx. Kungx haiz hnangv nor, hnangv nyungc horpc ziouc maaih ziangh hoc mbuo gengh benx nyei fai? Gorngv mv benx nor se ih sux jomc mingh nor, mv baac se longx nyungc yaac maiv jomc ndongc haaix. Yaac maiv benx ndongc haaix zong baan hnangv nor ziangh gaax nor mingh, mv baac maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyungc baav jauv naaic, siang nyei cuotv daaih mbuo liemh mv gaengh buatc jiex, liemh mv gaengh haiz jiex, liemh mv gaengh duqv jiex nor, mbuo bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh bun nyungc baav siang nyei yiem mbuo nyei maengc nyungc. Cuotv daaih weic tengx mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, weic bun mbuo hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyungc. Maaih deix ziangh hoc mbuo naaiv sienx jienv Yesu nor, maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh fai mv maaih Tin-Hungh? Maaih deix naaic mbuo liemh mv hnamv taux maaih tin-dorngh fai mv maaih tin-dorngh, deic nyuoqc maaih mv maaih mbuo yaac maiv hiuv. Se gorngv mbuo zungv sienx gorngv Yesu naaic maaih mv maaih mbuo zungv hiuv zuqc. Mbuo daaih hnangv nor hnangv yaac maiv maaih haaix nyungc gauh longx, sienx jienv Yesu yaac maiv gauh longx. Mbuo buatc dongh maiv sienx wuov deix yaac maiv gauh waaic mbuo, ninh mbuo yaac caux mbuo fih hnangv nyei nor. Hiuv duqv hnangv nor, mv baac mbuo zoux zoux mbuo buangh zuqc nyungc baav ganh nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc, cuotv daaih longx fai ciouv, bieqc hnyouv taux gorngv Tin-Hungh mbenc nyungc baav jauv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix bun mbuo siang fiem-fingx, siang eix leiz yiem mbuo nyei maengc, cuotv daaih bun mbuo ganh nyungc dien nyungc. Hnangv nor cingx bun mbuo a'hneiv nyei ziangh mingh nqa'haav hiuv oc. Mienh muoz-doic, mbuo mangc deix, mbuo gorngv camv nyei, mv baac mbuo mangc deix I^saa^yaa Sou, mbuo buatc 43 yiemc naaiv, yiem 18 mingh taux 19 nor, mbuo doqc gaax yiemc Ging-Sou. Ziouv gorngv hnangv naaiv nor gorngv, ninh gorngv, maiv dungx jangx jiex daaih nyei sic, yaac maiv dungx nzamc loz-hnoi nyei jauv. Mangc maah! Yie oix zoux yietc nyungc siang nyei sic. Ih zanc cuotv daaih aqv, meih mbuo maiv buatc fai? Yie oix yiem deic-bung-huaang, ninh gorngv, koi jauv yaac bun deic-bung-haanz cuotv ndoqv. Orv, Tin-Hungh gorngv naaiv deix Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv mbuox I^saa^laa^en Janx, meih mbuo yietc liuz naaiv daaih hnangv naaic hnangv meih mbuo. Meih mbuo yaac mv samx mangc gaax Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor cuotv. Mbuo yaac mv mangc gaax Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix nor yangh. Mbuo yaac mv hiuv duqv longx zaah mangc gaax mbuo hnangv haaix nor gan Tin-Hungh nyei jauv naaiv. Meih mbuo daaih ong-taaix naaic daaih hnangv nor yiem, hnangv nor ziangh, ndorm zinh nziouv hmuangx hnangv nor yiem hnangv, daaih lorz hnoi nyanc hnoi jiex nyutc zeiv hnangv nor. Yie oix bun meih mbuo buatc yietc nyungc, ninh gorngv taux. Mv yiem Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo, I^saa^yaa gorngv mbuox I^saa^laa^en Janx, yie oix bun mbuo buatc nyungc siang nyei jauv cuotv daaih, maiv zeiz meih mbuo nyei maengc, mv baac yie oix bun mbuo buatc gorngv yie nyei za'eix oix hnangv nor cuotv daaih bun mbuo zieqv duqv gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh nyei nyungc. Deic-bung-haanz cuotv ndoqv, ninh gorngv taux. O, mbuo mienh muoz-doic, mbuo gorngv deic-bung-haanz cuotv ndoqv, mbuo mienh muoz-doic ih hnoi naaiv gorngv taux naaiv, Naaiv norm Friday jiex daaih naaiv, วันศุกร์ jiex daaih naaiv, mbuo mv buatc maaih haaix dauh gorngv taux gorngv, o, naaiv Janx gorngv วันศุกร์ hnoi lungh ndorm cin daaih duih mbiungc taux muangx, mv maaih, mv maaih Janx mv gorngv. Daaih kungx daaih heuc jienv, o, naaiv nziex ih hnyangx nziex lungh haanz fai nor fai? Janx gorngv, o, วันศุกร์ naaiv a'hneiv hmuangx, Friday a'hneiv hmuangx cingx duih mbiungc. Janx gorngv hnangv naaic, yie yaac buatc, mbuo yaac buatc. Mv baac liemh zeih gauh 10 โมง duih mbiungc benx ziangh hnoi nyei daaih hnangv nor jauv duih mbiungc. Tin-Hungh oix bun mbuo buatc nyungc baav siang nyei jauv, gorngv Tin-Hungh ceix fuqv nyei jauv hnangv nor tengx taux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Maaih deix ziangh hoc ndie oix bun mbuo yietc dauh yietc dauh mienh nyei maengc naaiv cuotv nyungc baav siang nyei jauv bun mbuo, mv baac maiv zeiz bun mbuo waaic, mv baac bun mbuo haih zieqv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei nyungc. Se gorngv maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc cuotv naaic, mbuo mv haih zieqv duqv gorngv maaih Tin-Hungh fai maiv maaih, maaih Ziouv Yesu fai maiv maaih, Ziouv Yesu haih tengx duqv mbuo fai tengx maiv duqv, mbuo yaac maiv hiuv gunv taux, mbuo kungx hnamv taux gorngv, o, yie bangc taux, bangc kaux ndie-sai nor, tengx duqv yie nyei, ndie-sai tengx naaiv tengx wuov. Zeiz nyei, ndie-sai yaac tengx duqv nyei, mv baac jienv jiex yiem mbuo gu'nyuoz jienv jiex wuov dauh se mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh tengx mbuo, cingx daaih bun ndapv deix maaih cong-mengh haih tengx duqv mbuo mienh muoz-doic. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic dorh deix Ging-Sou dorh mingh zaangh yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix zoux nyungc baav ninh gorngv siang nyei jauv cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Jangx jienv mangc gaax Tin-Hungh maaih haaix nyungc jauv cuotv mbuo nyei maengc siang nyei bun mbuo cuotv daaih bun mbuo haih zieqv duqv haaix dauh. Maiv zeiz zieqv duqv mbuo ganh gorngv, o, yie se hnangv naaiv cingx daaih hnangv nor duqv longx. Hnangv nor daaih mbuo mienh muoz-doic maaih deix ziangh hoc mbuo yie buangh zuqc hnangv nor mbuo gorngv, o, good luck. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo nyei good luck. Mbuo yaac mv jangx taux gorngv, o, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv nyungc longx nyei nyungc mbuo nangc jangx naaic. Liuz Tin-Hungh oix bun mbuo nyei maengc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ndau-haanz ndau-huaang zungv haih cuotv ndoqv hnangv nor. Bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic. Ninh gorngv maiv dungx bun loz-jauv daaih, ninh gorngv nyauv jienv sienx Tin-Hungh nyei sic. Maaih ziangh hoc mbuo sienx Tin-Hungh mienh aac, yiem yietc Ging-Sou ninh gorngv maaih ziangh hoc mbuo sienx Tin-Hungh mienh corc aengx maaih ziex nyungc mbuo nyei loz-jauv, mbuo loz-buoz-zaangc, mbuo loz-sienx fim, mbuo nyei jiex daaih nyei jauv mbuo corc hnamv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei nqorngv-famv ziex nyungc hnangv nor. Ninh gorngv meih mbuo maiv duqv nzamc naaic deix loz-jauv, loz-buoz-zaangc, loz-sienx fim nyei jauv. Mbuo maiv nzamc naaic, nzamc deix nor maiv haih tengx duqv mbuo. Ninh gorngv mienh muoz-doic, ninh gorngv taux, ninh gorngv naaic Tin-Hungh oix koi diuh siang-jauv bun mbuo yangh. Ninh gorngv gan naaiv mingh duqv longx nyei sic. Ninh gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo buatc naaiv diuh ndoqv naaiv benx siang nyei diuh ndoqv naaiv, naaiv deic-bung haaz naaiv cuotv diuh ndoqv siang naaiv bun mbuo gan naaiv mingh duqv ziangh maengc. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv deix jienv nyei sic ninh gorngv duqv siang nyei sic, longx nyei jauv. Hnangv nor ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac beiv deic-bung haanz oix cuotv wuom bun mienh hopv. Mbuo hiuv duqv zinh ndaangc mbuo mv gunv sienx Tin-Hungh fai mv sienx, mbuo haiz zinh ndaangc mienh gorngv lungh haanz. Lungh haanz buo hnyangx ndau ndortv duqv nzaeqv, ndortv duqv saeng-kuv ngongh njiec. Dongh mv diuh gouv naaiv, sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh mbuo haiz nyei, mv diuh gouv mbuo haiz gorngv jiex nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mbuo aengx buatc Ging-Sou yaac fih hnangv nyei gorngv taux gorngv lungh haanz. Mv baac Tin-Hungh gorngv taux gorngv gunv deic-bung-huaang, deic-bung-haanz, mv baac Tin-Hungh haih bun norm deic-bung-haanz cuotv ndoqv daaih bun mbuo hopv yaac bun wuom mbuo longc duqv nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic zinh jangx yie gorngv taux mbuo tengx youz. Se gorngv maiv hnaangx nyanc, mbuo yiem camv-hnoi mv baac duqv deix nyei. Mv baac se gorngv yie ganh nyei nza'hmien buonc, se gorngv maiv wuom hopv nor, yie ganh daaih yietc i hnoi jiex liuz nor, yie haih daic nyei nyungc. Yie haih jienv wuom yie nyei maengc. Ga'naaiv nyanc naaiv maaih yaac longx, mv maaih se daaih diev duqv deix nyei. Hnangv nor Tin-Hungh hiuv duqv mbuo wuom nyei jauv haih tengx duqv mbuo. Hnangv nor Tin-Hungh se gorngv mbuo zuqc mangc oc, deic-bung-haanz wuov yie bun wuom cuotv daaih, bun ndoqv cuotv yiem deic-bung-haanz naaic. Maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv taux naaiv nzueic haaix nyungc Tin-Hungh hnangv nor gorngv bun mbuo baamh mienh hiuv deix jauv. Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei qaqv, deic-bung-haanz, deic-bung-huaang, mv baac haih cuotv duqv wuom bun mbuo hopv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo aengx mangc yiemc mangc E^fe^so Sou oc. Yiem Siang-Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv, ninh gorngv, mbuo ganh oix zuqc ceix ganh siang nyei jauv, siang nyei mingh hnangv nor. Maaih ziangh hoc Tin-Hungh nyei buonc, Tin-Hungh oix bun mbuo zieqv duqv gorngv deic-bung haaix nor cuotv wuom cuotv ndoqv aqv, oix ceix, Tin-Hungh oix nor ceix daaih bun mbuo zieqv duqv. Liuz jienv jiex mbuo ganh nyei buonc mbuo yaac oix zuqc ceix. Mbuo ganh yaac oix zuqc ceix, mbuo ganh yietc hnoi ginx biv mbuo nyei sienx fim naaic oix zuqc longx mi'aqv ndaangc, hiaangx jienv mi'aqv ndaangc, henv jienv mi'aqv ndaangc, siang nyei siang jienv siang jienv mingh. Maiv zeiz siang aqv, ndo mbuo nyei sienx fim, sienx fim jiex nzingx nyungc. Hnangv nor Yaakopv yaac gorngv taux ninh gorngv mbuo sienx fim daic. Yaakopv gorngv, yiem 4 zaang ninh gorngv, Yaakopv gorngv mbuo sienx fim naaic sienx fim daic hnangv. Ninh gorngv taux buatc mienh butv baengc mbuo yaac maiv mingh tengx mienh, buatc mienh jomc mbuo yaac maiv bun lui-houx zuqv mbuo, mbuo lorz lorz mbuo miangv mbuo mingh siouv oc, mbuo mingh siouv. Lui-houx mv bun ninh, ninh hnangv nor siouv aqv. Orv, nyei sie meih mi'aqv, meih orv nyei mi'aqv, meih mingh beuv maah. Yie gorngv joux waac bun meih mingh beuv, meih mi'aqv, meih mingh beuv oc. Hnangv nor beuv, meih liemh mv bun ga'naaiv nyanc, ninh hnangv nor beuv. Yaakopv gorngv, meih sienx fim daic hnangv, mbuo oix zuqc tengx nyei nyungc. Meih buatc mienh maaih lorz zuqv meih yaac za'gengh zuqc bun ninh zuqv ninh za'naaic siouv nyungc. Meih buatc ninh hnyouv sie maaih ga'naaiv nyanc, meih kungx gorngv ninh joux waac, mingh maah, mingh beuv, beuv maah, beuv haic aqv. Nor maaih haaix nyungc duqv beuv aqv? Maiv zuqc bun ninh za'naaic duqv nyanc. Mbuo hnangv nor siang nyei ceix jienv mingh, mbuo zuqc norm dorngx horpc zuqc tengx. Mbuo zuqc nangh nyei, mbuo sienx fim nyei Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo zuqc nangh nyei, haih mingh wuov ndaangc haih ceix oc, haih ceix jiu-baang, haih ceix deix dauh mienh, haih ceix taux ganh nyungc. Mbuo mienh muoz-doic, yie maaih deix lui yie mv kangv guangc. Mbuo buatc nzueic fai mv nzueic, yie ganh yie buatc nzueic dingc. Ndongc haaix loz pun nzengc, mbuo zungv tong aqv, mv baac haaix yaac zuqc, a'hnoi yaac za'gengh se zuqc, mv baac ndorn deix mi'aqv. Hnangv nor, maiv daan ziangh hoc mbuo sienx Yesu naaiv sienx, mbuo daaih hnangv nor sienx, sienx Yesu hnangv. Mbuo yaac mv mingh mangc mienh, mbuo yaac mv mingh tengx mienh, mienh butv baengc, mbuo mv duqv gorngv dauh butv baengc aqv. Dieh hnoi mienh duqv longx, mienh gorngv daaih mbuo ziouc butv baengc meih. O, deix biei mienh liemh hiuv duqv gorngv jiu-baang doic haaix dauh butv baengc. Mbuo zuqc, mbuo nyei sienx fim naaic mbuo zuqc ceix taux laanh tengx laanh gu'nyuoz jiu-baang doic. Mbuo zuqc nangh nyei nyungc sienx fim naaiv, zuqc jorm nyei siang nyei mingh wuov ndaangc, mbuo deix sienx fim daic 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 wuov zeiz hnangv nor. Ninh gorngv mbuo ganh oix zuqc ceix oc. Sienx fim da'nyeic joux waac ninh gorngv sienx fim nyei jauv mbuo maiv zoux jiex Tin-Hungh nyei gong, mbuo yaac zuqc zoux nyei. Maaih ziangh hoc mbuo mv gaengh njaaux jiex fu'jueiv oc, njaaux jiex domh mienh fai njaaux jiex fu'jueiv, yiem leiz-baaix dorngh mbuo mv njaaux jiex mienh naaic hnangv nor meih daaih mv haih. Mbuo horpc zuqc zoux nyungc, ninh gorngv mbuo horpc zuqc zoux. Mbuo horpc zuqc mingh, mbuo zuqc mbenc ziangx mbuo nyei nqorngv-famv gorngv, o, nqa'haav hingv nor, se gorngv dongh ninh gox deix deix naaiv mbuo nyei seix jiex, yie zuqc zoux dauh nyungc. Yie zuqc zoux dauh, yie zuqc liuc leiz nyungc, yie jiu-baang nyei gong naaic, yie zuqc liuc leiz nyungc. Gunv maaih deix ziangh hoc gorngv, o, sueih binc nor dengh bieiv mienh nor fai yie nor, yie daaih daaih muangx haaix loh, yie zoux nyungc daaih muangx liuz nzuonx naaiv nzuonx mingh daaih baengh orn. Naaiv meih nyei sienx fim daaih sienx fim daic. Tov ziqc zuqc. Mbuo Yesu mienh, mbuo juangc jiu-baang nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv meih butv baengc. Meih nqorngv mun nor, nziex maaih deix ziouc mangc gorngv yie mv hiuv, mbuo i hmuangv maaih deix mv hiuv. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei auv nqorngv mun nor fai, sie mun nor fai, zaux mun fai, maaih ziouc yie mun yie nangc hiuv laaix, baac ninh mv gorngv mv hiuv. Mbuo ganh hmuangv doic maaih deix mienh butv baengc lauh, mbuo ganh zungv mv hiuv. Jiu-baang doic maaih deix aac, mienh mv longx lauh, bueix mouz mbuo zungv mv hiuv naaic. Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo nyei sienx fim naaic siang nyei fai hlo nyei fai. Norm dorngx jienv nyei bun mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc hoqc oc, zuqc hoqc hiuv taux dieh dauh mienh mbuo nyei sienx fim henv nyei ndaangc. Mbuo deix kungx yiem jienv weic mbuo ganh oc, mienh muoz-doic. Ninh gorngv mbuo maiv zeiz sienx jienv Yesu yietc liuz hnangv loz wuov nor. Maiv zeiz hnangv nor, mbuo sienx fim naaiv, mbuo sienx jienv Yesu naaic mbuo zuqc maiv zeiz hnangv loz nor, mbuo baac mbuo yietc hnoi, ginc biv yietc hnoi bun ganh nyei Tin-Hungh ni, gauh hiuv Tin-Hungh longx ni, mingh wuov ndaangc nyei jauv ni, gan longx Tin-Hungh ni, hiuv duqv dieh dauh ni, korv-lienh taux dieh dauh ni, mangc taux dieh dauh mienh ni, naaiv jienv taux bun mbuo Yesu mienh. Mbuo kungx gorngv zuov jienv dengv fiev mienh nor, o, daic loh, dengv fiev mienh daic nor, mbuo daic nzengc mi'aqv. Mbuo zuqc yietc zungv laanh tengx laanh, jiu-baang doic. Laanh korv-lienh laanh, laanh mbuox laanh, laanh yuoqc laanh. Hnangv nor mbuo cingx daaih mbuo nyei sienx fim naaiv tengx mbuo, mbuo hnangv nor zoux naaiv tengx duqv mbuo ganh, mv zeiz gorngv tengx duqv dongh wuov qiemx zuqc tengx nyei mienh, mv baac tengx mbuo ganh oc, haih jorm hnyouv jiex daaih. Mbuo sienx Yesu se oix zuqc hnangv maaih nyungc hnyouv, oix maaih nyungc sienx fim mingh wuov ndaangc hingv zoux bun mbuo haaix zanc nyei sienx fim haih siang nyei nyungc. Hnangv nor Ging-Sou ninh gorngv taux nyei jauv naaiv mbuo ei jienv zoux oc, liuz nor mbuo haih tengx duqv mbuo ganh, mv zeiz tengx duqv mienh ndongc haaix. Maaih deix tengx duqv mienh nyei yaac tengx duqv mbuo ganh. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor, yie ganh naaiv, yie duqv mingh buangh taux haaix dauh, yie gorngv duqv jienv Tin-Hungh nyei waac ni, tengx ninh mbuo daux gaux deix liuz ni, yie ganh nzuonx yie haiz a'hneiv, yie haiz njien-youh nyei, mbuo duqv zoux nyungc Tin-Hungh gong, mbuo gorngv nyei joux waac bun mienh muoz-doic muangx nyei. Naaiv mv zeiz gorngv daan daan jangc dorn, mbuo sieqv dorn yaac zuqc maaih nyungc gong. Mbuo sieqv dorn mbuo yaac zuqc maaih nyungc gong juangc jienv. Maaih deix jangc dorn mingh mv taux, mbuo yaac oix zuqc sieqv dorn caux jienv mingh. Mienh muoz-doic naaiv jienv nyei bun taux mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh mv gunv jangc sieqv oc. Ninh gorngv, se gorngv mbuo hnangv naaiv nor zoux weic ceix ganh nyei sienx fim henv jiex daaih oc. Mbuo se gorngv mbuo hnangv nor zoux, laanh tengx laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh mangc laanh, laanh zieqv duqv laanh nyungc. Mbuo zieqv duqv yie nyei fai? Mbuo zieqv duqv yie nyei, mv baac zieqv mv duqv nyei hnyouv gu'nyuoz. Yie yaac zieqv mv duqv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Se gorngv mbuo yietc zungv longc Tin-Hungh nyei waac zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyungc, mbuo zieqv duqv yie, mbuo yaac zieqv duqv nyei hnyouv. Yie yaac zieqv duqv mbuo, mbuo zieqv duqv mbuo nyei hnyouv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mienh muoz-doic. Se yie jangx zuqc hmuangx fa'nyaatc baeqv gorngv joux waac bun diex norm deic-bung mienh muangx. Yie jienv nyei deix waac. Liuz nor ninh hnangv nor gorngv, yie gorngv bun mbuo muangx baac yie jienv nyei ninh gorngv duqv longx nyei. Mbuo mangc yie maaih Ging-Sou oc, da'nyeic Ko^lin^to Sou. Mbuo buatc da'feix zaang nyei 16 taux 18 naaiv, ninh mbuo ndaam deix nyei ninh gorngv weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Maiv gunv mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv gunv zoux mbuo nyei, ninh gorngv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi ginx biv yietc hnoi siang. Mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix zuqc bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Ninh gorngv, weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Ninh gorngv mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei, ninh gorngv yietc liuz yiem hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv zuqc maaih nyungc hnyouv. Ninh gorngv taux yiem naaiv, ninh gorngv taux hnyouv nyei jauv aqv. Mbuo sienx Yesu naaiv maaih ziangh hoc mbuo buangh deix baav nyungc baav jauv nyei, mbuo nyei hnyouv maiv haih tengx duqv mbuo henv yietc deix nor, mbuo kungx douh naaiv baamh gen nyei jauv hnangv, mienh muoz-doic. Mbuo douh ih zanc hnoi nyei jauv, mbuo douh ih zanc mangc duqv buatc nyei jauv, mbuo douh ih hnoi haiz henv nyei sic hnangv. Mbuo la'kuqv taux mv jangx douh taux nqa'haav hingv nyei jauv. Ninh, Ziouv Yesu ninh gorngv taux bun Baulo fiev deix fienx bun Ko^lin^to nyei mienh gorngv taux nqa'haav hingv nyei jauv ga'jiex. Ih hnoi Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yiem naaiv seix zaangc yiem duqv jiex, nyanc duqv jiex nyei. Mv baac dongh mv deix jauv naaiv mbuo yaac mangc duqv buatc nyei, mbuo yaac hiuv duqv nyei. Mv baac dongh wuov mbuo aqc duqv mangc maiv buatc caux hiuv maiv taux nyei dorngx, fai hiuv maiv toux nyei dorngx, dongh mv deix Tin-Hungh buatc mbuo gauh longc jienv jiex ninh. Hnangv nor ninh se gorngv weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv oc. Ninh gorngv mbuo mv namx hnyouv, mienh muoz-doic. Maaih deix mbuo sienx Yesu sienx kuv hnangv nor sienx jienv mingh hnangv oc, mienh muoz-doic, mbuo yaac mv goiv gauh henv. Hnangv nor mingh dinh hnoi maaih norm ziangh hoc mbuo ndortv aqv, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mv jaa ndortv aqv, mbuo nyei sienx fim mv jaa henv jienv mingh ndaangc ndortv aqv, haaix nzunc fai mbuo mv hiuv. Mbuo mv hiuv duqv haaix zanc fai. Njang hnoi hnangv hnoi fai dieh hnyangx fai yietc i biaa juqv hnyangx fai mbuo nyei maengc zeiv zanc maaih zuqc mbuo haih ndortv, weic zuqc mbuo maiv jaa nyungc. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo, ninh gorngv taux mbuo mv douh oc, ninh gorngv mbuo mv douh ih zanc gorngv weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Maaih ziangh hoc Tin-Hungh buatc mbuo maiv haih jaa naaic, ninh zoux nyungc baav bun mbuo haih jorm mingh wuov ndaangc naaic. Liuz nor, maaih ziangh hoc mbuo yietv buangh deix nyungc baav nor, mbuo yaac namx hnyouv fai? Maaih deix jiu-baang doic daaih mv taux mbuo nyei biauv tengx mbuo daux gaux, mbuo yaac namx hnyouv fai? Maaih deix mv duqv mienh gorngv waac bun mbuo longx nyei, mbuo yaac namx hnyouv fai? Maaih deix yaac haiz waac mun nyei, mbuo yaac namx hnyouv fai? Maaih ziex nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc haih zoux mbuo namx hnyouv nyei, weic zuqc mbuo maiv kangv siang nyei muoz-doic. Hnangv nor bun mbuo nyei maengc siang jienv mingh wuov ndaangc, henv jienv mingh naaic, mbuo hoqc henv, hoqc nitv Tin-Hungh, hoqc muangx Tin-Hungh nyei waac nyei. Maaih ziangh hoc mbuo namx hnyouv nyei, mv baac mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo mienh muoz-doic maiv namx taux hmuangv doic nyei jauv, mbuo mienh muoz-doic maiv namx hnyouv taux jiu-baang doic. Maaih ziangh hoc mbuo haih namx hnyouv nyungc baav nyei, mv baac jienv jiex mbuo mv duqv namx hnyouv taux mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo yietv namx hnyouv taux mbuo nyei hmuangv doic, hnangv haaix nor cuotv daaih? Yie tov gorngv diqv dien norm dorngx bun mbuo muangx. Namx hnyouv taux hmuangv doic, taux jiu-baang doic, naaiv i nyungc fih hnangv nyei oc. Se gorngv meih namx hnyouv taux meih hmuangv doic nyei hnoi cuotv daaih naaic, yiem meih nyei maengc aqv. Se gorngv mbuo nyei auv namx hnyouv taux mbuo nor, ninh mangc mbuo naaic hnangv, ninh mangc mbuo buatc hnangv yietc dauh gong-mienh, ninh mbuo cingv daaih yiem ninh mbuo biauv hnangv nyungc. Oix heuc ninh zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc, se gorngv ninh cuotv ninh mbuox ninh, mbuox ninh, ninh mv zoux nor, mbuo daaih, oh, ok, forget, mbuo nyei nqox naaic. Mbuo zuqc nor mbuo buatc ninh yietc liuz naaic nor, mbuo buatc ninh aiv yietc kang da'nyeic step mbuo nyei hmuangv doic aiv hngongx mi'aqv, mbuo buatc ninh benx ga'naaiv. Da'faam step nor mbuo buatc ninh benx ga'naaiv hngongx nor, mbuo gorngv, oh, ok, you go away, go yourself. Meih mingh meih ganh nyei dorngx, meih ganh mingh meih nyei jauv. Naaiv weic zuqc mbuo namx mbuo hmuangv doic, namx mbuo gu'nyuoz. Se gorngv mbuo yiem hnangv nor nor, gorngv mienh ganh yiem gauh longx. Naaiv hnangv nor cuotv daaih, namx taux hmuangv doic nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh njaaux gorngv heuc mbuo mv duqv namx hnyouv taux. Gorngv taux namx hnyouv taux jiu-baang doic. Se gorngv meih namx hnyouv taux jiu-baang doic naaic, mv deix dauh dengv bieiv mienh, wuov dauh yaac hngongx, wuov dauh yaac hngongx, wuov dauh yaac hngongx nzengc. Maiv yietc dauh haih tengx duqv youh deix jiu-baang mienh naaic. Yie ndortv naanc nor yaac tengx mv duqv lorqc, yie daic nor yaac mv haih biopv yie lorqc. Yie mingh lorz dongh wuov haih tengx duqv yie wuov deix. Dongh yie daic nor liemh benv liemh zoux jienv maaiz bun yie deix tov zuiz. Yie mingh lorz deix aqv. Se gorngv mbuo namx jiu-baang doic mbuo hnangv nor hnamv aqv, mienh muoz-doic, mbuo hnamv daaih zeiz nyei fai? Jiu-baang doic mbuo yaac maiv haih namx hnyouv. Mbuo henv jienv mingh wuov ndaangc, mbuo ceix jienv mbuo jiu-baang mingh wuov ndaangc. Haaix dauh buatc norm dorngx mv dauh mv haih, mbuo zuqc, se gorngv mbuo haih mbuo zuqc tengx. Mbuo buatc dauh hngongx mbuo zuqc guai. Mbuo daaih buatc mienh hngongx mbuo caux jienv mienh hngongx naaic mbuo zeiz aqv, hnangv nor naaic maiv horpc aqv. Mbuo buatc mienh hngongx mbuo guai. Mbuo buatc mienh maiv maaih deix mbuo zuqc henv jiex daaih. Mbuo buatc mienh mau mbuo zuqc jiez sin daaih tengx jienv mingh wuov ndaangc. Naaiv mbuo maiv namx hnyouv se weic hnangv naaiv, mienh muoz-doic. Ninh gorngv taux dongh deix Ging-Sou ninh gorngv, mbuo maiv namx hnyouv taux ganh nyei guanh. Mbuo hnangv nor zoux jiu-baang doic, mienh muoz-doic. Yie nzauh nyei, yie nzauh zoux jiu-baang mv baac yie bungx hnyouv taux Tin-Hungh gox aqv. Yie aengx tov gorngv nzunc bun mbuo hnangv nor. Maaih mienh gorngv yie, o, maaih duqv 69 hnyangx. O, ok, horpc nyei. Mbuo gorngv yie duqv 69 hnyangx nor, yie haih hneiv nyei weic zuqc dongh dauh sin siouc bingx Janx-Kaeqv hungh duqv 69 hnyangx. O, yie caux ninh doh hnyangx, yie haih hneiv. Gox aqv, mienh muoz-doic. Hnangv hnoi, taux mbuo sung jienv buoz bye bye nor, yie duqv ganh jiu-baang doic hnangv nor. Mv baac yie fungx hnyouv Tin-Hungh nyei, yie nyei siang nyei jauv yie mbenc jienv mi'aqv, mbuo mienh muoz-doic. Yie oix mbuo mouz dauh mienh maaih nyungc hnyouv mbenc jienv mingh wuov ndaangc, henv jienv mingh oc, henv jienv mingh mbenc siang nyei jauv yiem mingh wuov ndaangc nyei jauv. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc, Mbuo mv nangc hnyouv. Aamen nyei fai? Mbuo bieqc daaih. Maaih ziangh hoc mbuo mouz dauh mienh buangh nyei jauv mbuo nangc hnyouv nyei. Mbuo yie buangh, mbuo yie nangc hnyouv nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor zoux, mienh muoz-doic. Mbuo yie nangc hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo gorngv cuotv ziex nyungc daaih. Weic naaiv meih yaac mv daaih mangc, weic naaiv meih yaac mv daaih tengx, weic naaiv meih mv daaih tengx daux gaux. O, gorngv cuotv ziex nyungc daaih. Naaiv mbuo nangc hnyouv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh tengx mbuo gauh longx jiex mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh yaac zuqc tengx nyei, zuqc laanh tengx laanh. Mienh muoz-doic jienv nyei bun taux mbuo. Mbuo gunv mbuo buangh taux haaix nyungc sic yaac baac, mbuo mv duqv nangc hnyouv, bun mbuo cuonx jienv miuc-ndaangc, henv jienv miuc-ndaangc, hlo jienv miuc-ndaangc, sienx fim nyei jauv. Aengx gorngv taux sin diqv dien. Se gorngv mbuo haaix dauh guaix jiu-baang dengv bieiv mienh oc, mbuo guai nyei mbuo jiez sin aqv oc. Se gorngv mbuo guaix jiu-baang dengv bieiv mienh, wuov maaih banh zeic, dongh mbuo maaih banh zeic daaih mbuo jiez sin aqv, jiez sin daaih zoux Tin-Hungh gong miuc-ndaangc. Mbuo buangh mienh naaiv jiez sin, mbuo zuqc jiez sin. Naaiv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Da'nyeic joux waac, mbuo Tin-Hungh gorngv oix tiuv waaic nyei jauv benx longx daaih bun mbuo oc. Dorh bieqc Tin-Hungh, mienh muoz-doic. Tin-Hungh mbuo buangh nyei nyungc-nyungc nyei waaic nyei jauv, Tin-Hungh oix tiuv benx longx daaih. Hnangv naaiv, naaiv jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh mbuo hiuv deix jauv, mbuo maaih ziangh hoc mbuo mouz dauh mienh mbuo haih buangh nyei waaic nyei jauv camv nyungc, camv nyungc nyei mbuo haih buangh waaic nyei jauv. Tin-Hungh haih tiuv benx longx nyei daaih bun mbuo nyei. Mv norm dorngx yie aengx gorngv nzunc. Zinh ndaangc yie mbuo naaiv Meix Ciang Weiv taux Jiem Guangv, yie gaav daaih gorngv i nzunc nzunc aqv, fai buo nzunc nzunc. Ninh mbuo i dauh mienh mingh sau longc, lorz nyei fai lorz haaix nyungc yie mv hiuv duqv. Taux ndie oc, jauv yietv mbiaangc nor yie hietv benx. Liuz yie mbuo dauh wuov za'naaic nzin yangh gu'nguaaic, yangh gu'nguaaic dauh gaengh, mbuo zueiz gu'nguaaic liuz gaengh dauh gaengh naaic cuotv mi'aqv. Jiem Guangv nzin cuotv liuz gaengh nqoi, nzin cuotv liuz taav maengc, nzin cuotv jangx ndaamv-mbaiv, wuov dauh wuov cuotv ndaangc. Maiv zeiz ninh mbuo ganh cuotv, maiv zeiz ninh mbuo ganh tiux, maiv zeiz ninh mbuo ganh biu, ninh mbuo cuotv ndaangc. Lutv njangc wuov ndiev mi'aqv, lutv njangc wuov ndiev mbaiv mi'aqv. Ei mbuo baamh mienh mangc norm lutv naaic, mbuo mv maaih maengc aqv, weic zuqc mbienv ndiev mbaiv waaic nzengc, daic nzengc. Mbuo jiex jauv mangc naaic, mbuo daaih gorngv daic loh deix naaic, norm lutv nyei mienh daic. Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Dongh cuotv deix mienh i dauh yiem jienv maengc, wuov jiex bun deix nyei lutv gauh ndiev hnangv. Naaiv waaic nyei jauv Tin-Hungh tiuv benx longx daaih bun mienh muoz-doic. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic haih tengx duqv mbuo. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv nor se gorngv waaic nyei jauv Tin-Hungh tiuv benx longx daaih. Mbuo mangc yiem Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'6 taux da'6 ninh gorngv, Oix zuqc bun mienh zieqv duqv meih mbuo zoux hnyouv suonc nyei mienh. Liuz, hnyouv suonc nyei mienh oc. Ninh gorngv, oix zuqc orn-lorqc. Ninh gorngv yiem da'4, da'5 yiemc gorngv, Oix zuqc bun mienh zieqv duqv meih mbuo hnyouv suonc nyei mienh. Ziouv yiem faan aqv. Ninh gorngv, Maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx oc. Mbuo mienh muoz-doic, maaih deix ziangh hoc mbuo qiemx longc nyei mbuo tov Tin-Hungh tengx. Mv baac maaih ziangh hoc happen naaic, emergency happen naaic, meih mv hiuv duqv tov aqv. Mv baac Tin-Hungh, gunv meih emergency happen hnangv nor, Tin-Hungh hiuv duqv hnangv nor tengx meih nyei. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo Tin-Hungh tengx liuz mbuo la'kuqv. Hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic dongh deix Ging-Sou naaiv jienv nyei bun mbuo, Tin-Hungh oix tiuv mbuo nyei waaic nyei jauv. Maaih ziangh hoc mbuo buangh wuov ndaangc waaic nyei jauv camv nyei. Liuz gorngv taux yie tov gorngv dien, mbuo aqv nor, mingh jiex Silo mbuo jiex nzuonx daaih yie haih gatv tov daaih, taux yie gorngv deix waac ninh gorngv, yie yaac nzuonx, yie gorngv yie yaac mv siu saau, ninh gorngv, O, ninh yaac jiex nzuonx, ninh jangx mangc Silo, zoux bun ninh haaix jangx nzaanv deix dien ndau mi'aqv. Wuov nor yie mbuo hiuv mingh naaic, mv baac yie gorngv nor yie mv nangc deix. Hetv dien mbuo mingh lorqc. Yie gorngv yie buatc wuov jiex buatc sin hlo baengx jiex mbo yie daaih yangh jienv 43 nzuonx daaih. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh gunv meih buangh daaih haaix nyungc mv baac Tin-Hungh maaih jauv nyei. Ninh oix tiuv daaih benx bun meih longx nyei jauv, bun mbuo haih hiuv duqv oc. Yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou ninh gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Maaih ziangh hoc mbuo guaax hnyouv taux njang hnoi nyei sic, nzauh taux wuov ndaangc nyei sic. O, naaiv hnangv nor yiem ni, dieh hnoi hnangv nor ziangh ni, mbuo nyei fu'jueiv yaac mv taux mbuo yiem, mbuo nyei muoz-doic yaac mv taux mbuo yiem, mbuo nyei cien-ceqv waac haih gorngv lunx haih niouv, cie yaac maiv haih niouv, cih ndaix cih ndau mbuo yaac maiv haih niouv yietc nyungc, hnangv nor mingh duqv taux haaix. Mbuo nzauh guaax hnyouv ziex nyungc jauv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo maiv duqv guaax hnyouv oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, dongh mbuo mv haih nyei Tin-Hungh tengx ninh gorngv. Yiem naaiv oix dongh deix Ging-Sou mbuo mangc yiem. Mv baac mbuo nyei buonc ninh gorngv taux Lomaa Sou mbuo mangc 12 zaang, mbuo hiuv yiem Ging-Sou longx nyei oc. 12 zaang mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv taux, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziangh hoc mbuo maaih camv nyungc nyei, ninh gorngv maaih camv nyungc nyei jauv nor, bun mbuo zuotc nyungc aqv. Maaih camv nyungc nyei jauv bun mbuo dorh mbuo yangh, dorh mbuo gan, dorh mbuo mingh, dorh mbuo zuotc. O, ok, mv baac yiem naaiv ninh mbuo doqc mangc gaax ninh gorngv, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv taux hnamv nyei jauv, duqv siang nyungc zeiz. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix se hnangv haaix nor, se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix orv. Ninh gorngv hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, hnangv nor mbuo se gorngv Tin-Hungh oix tiuv mbuo nyei nyungc-nyungc, mbuo nyei buonc. Ninh gorngv mbuo mv duqv zuotc taux ndo mv benx nyei waaic nyei dieh nyungc jauv, dongh maiv horpc nyei jauv naaic mbuo duqv zuotc. Liuz nor mbuo tiuv benx siang nyei daaih, siang nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo sienx Tin-Hungh duqv nyei siang nyei fiem-fingx, siang nyei eix leiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic, mbuo duqv daaih an jienv mbuo nyei maengc. Liuz nor mbuo maiv namx hnyouv aqv, mienh muoz-doic. Naaiv hnangv nor gorngv mingh se ndortv taux mbuo nyei siang nyei maengc. Hnoi-hnoi siang jienv mingh, hnoi-hnoi henv jienv mingh, longx jienv mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se nduov laengz zingh mbuo mienh muoz-doic. Tov an deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo mienh muoz-doic an jienv mbuo nyei maengc. Liuz maaih buo joux nzutv nor waac ninh gorngv Tin-Hungh oix zoux siang nyei jauv bun mbuo yangh. Tin-Hungh oix mbenc siang jauv bun mbuo yangh, bun mbuo sienx Yesu nyei mienh yangh siang nyei jauv mingh duqv dunh yunh nyei nyungc. Tin-Hungh oix tiuv waaic nyei jauv, nyungc-nyungc waaic nyei jauv naaic yiem mbuo nyei maengc naaic, haih buangh zuqc wuov ndaangc waaic nyei jauv. Mbuo maiv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh haih tengx meih tiuv. Hnangv mbuo ziangh duqv taux ih zanc naaiv se mbuo mangc hnangv yie loc jangx taux mbuo taux mienh muoz-doic, dongh yie mv baan mienh naaiv daic nzengc aqv, duqv zuiz. Daic mv deix maaih zengc deix, taux yie nqa'haav deix maaih deix nyei, mv baac gauh camv jiex daaih mingh nzengc mi'aqv oc. Yie gorngv ndeic se gorngv dongh yie mbuo zoux baeng nyei mienh nyungc, daic nzengc mi'aqv, mv maaih ziex dauh. Se zengc deix yie ganh. Se buangh ziex nyungc jauv naaiv Tin-Hungh hnangv nor tengx jienv mbuo cingx yiem duqv taux ih zanc daaih nor. Se laengz zingh Tin-Hungh nyei mbuo Ziouv, mbuo nyei Ziouv Yesu ninh gorngv, mbuo Yesu mienh ninh gorngv oix zuqc buatc waaic nyei jauv benx longx nyei daaih. Maaih ziangh hoc mbuo Yesu mienh aah, mbuo kungx mangc taux negative nyei jauv hnangv, mbuo mv mangc positive nyei jauv. Mbuo kungx mangc taux gorngv buangh daaih haaix nyungc, o, waaic dingc nyungc jauv daaih buangh zuqc yie. Mbuo mv mangc taux gorngv, o, njang, mbuo mv nyungc jiex liuz nor, mbuo ndaangc mbuo duqv haaix nyungc longx nyei, mbuo mv nangc hnamv taux naaic nyungc. Mv baac bun mbuo zuqc hnamv taux ih zanc mv deix jauv naaiv deix baav hnangv, dih hnoi mbuo duqv zipv nyei jauv naaic gauh longx jiex bun mbuo. Mbuo zuqc maaih nyungc sienx fim cingx daaih mbuo haih duqv zipv dongh wuov longx nyei jauv bun mbuo mienh muoz-doic. Mbuo longc deix dien ziangh hoc wuov daux gaux oc. O yie mbuo cien oix longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh bun deix Ging-Sou nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hiuv duqv taux yie mbuo yiem naaiv seix zaangc se maaih ziangh hoc yie mbuo sienx fim namx fai haaix nyungc fai yiem hnangv loz lauh haic, mv baac meih zoux nyungc baav siang nyei bun yie mbuo buatc hiuv duqv taux meih Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv yie mbuo. Yaac jiex daaih da'nyeic joux waac meih yaac goiv taux waaic nyei jauv yiem yie mbuo nyei nza'hmien benx longx daaih bun yie mbuo mingh nqa'haav hiuv duqv longx nyei sic. O laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, dongh deix Ging-Sou nyei waac yie fungx an meih Ziouv Yesu Giduc nza'hmien, tov meih Ziouv tengx yie mbuo jauv mienh oc. Maaih deix sienx fim gan jienv mingh. Laengz zingh maanc sic Ziouv Yesu hingh jiex dorh jiex deix Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz mv gaengh duqv jiex wuom nyei leiz weic zipv Yesu yiem mbuo nyei maengc, ndau maaih wuom nyei, tengx mbuo jiex wuom nyei leiz. Se gorngv mbuo haaix dauh mv gaengh duqv sienx Yesu, mbuo maaih ziangh hoc nyei, bun mbuo zipv Yesu yiem mbuo nyei maengc, goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Longx nyei, Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo diev norm อาทิตย์ mbuo doic buangh jiex oc.